Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama sekali, puji syukur marilah sama-sama kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini, kita telah selesai melaksanakan salat subuh, yang mano merupakan suatu kewajiban bagi kita. Mudah-mudahan salat subuh yang kita laksanakan itu mandapek pahalo sesuai yang dijanjikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mano yang dijanjikan oleh Nabi, barang siapo yang melaksanakan salat subuh berjamaah, mako sungguahnyo urang tersebut seakan-akan telah melaksanakan salat sekalian malam. Nah, jadi samo awak sumbayang dapek pahalo jo sumbayang samalam suntuak. Nah, waktu pagi atau subuh ko kan jago agak payah tek. Nah, sogan duduak. Jadi, alhamdulillah, kito lah selesai salat subuh untuk hari kini. Jadi, apolagi dalam melaksanakan salat berjamaah. Kecek Nabi, barang siapo yang melaksanakan salat nan limo wakatu secaro berjamaah salamo 40 ari, yang tidak lupuik akan iyo seseorang takbir imam. Artinyo, yang salamo 40 ari tu kito sumbayang limo wakatu berjamaah, tidak ado masbuk, artinyo dak masuk kudian awak deh. Ha, samo-samo mandapek takbir imam ka 40. Itu kato Rasulullah, bara'ataini. Diagiahnyo duo buah kebebasan. Yang pertamo, bebasnyo daripado sifat munafik. Ha. Sebab sifat munafik ko borek. Bahkan Rasulullah lebih takuik kapado urang munafik daripado urang kafir. Karano urang munafik ko lain di muluik, lain di ati. Di muko mode-mode bakawan jo awak. Ha, tapi di dalam, ha, kiro bermusuhan jo awak. Nah, itu. Apo namo urang? Ayam? Musang babulu ayam. Musang babulu ayam. Ha, ini musang tapi babulu ayam. Ha, ko ni urang munafik. Jadi tu, kalau lai tata kito melaksanakan salat limo wakatu ko berjamaah, nah, 40 ari. Nah, dek kiro sakali satahun kito usahoan. Nah, 40 ari tu berjamaah. Kok dapek ndak tiok ari. Nah, 40 ari je kito buek. Ndak putuih mangikuik imam. Nah, itulah dijamin oleh Rasulullah lopeh atau bebas daripado sifat munafik. Ah, ko paedah sumbayang 40 tu. Nah, yang kaduo, bebas dari narako. Nah, terhindar awak dari narako. Yang mangecek ko Rasulullah. Dak guru-guru awak, dak guru awak hanyo manyampaikan. Ah, jan lo kito salah tafsir. Lah sumbayang 40, beko tu dak mayang-mayang, sudah tu dak lai itu mukasuik awak lah bebas daripado narako mah, dak itu mukasuik dah. Mukasuiknyo keistimewaan solat berjamaah. Ha, salamo 40 hari. Nah, kok dak talaki 40 hari, bak apo nyo? Nan pokok lai berjamaah aja awak. Lai ji, ado ji nilai. Apo nilai? Solat berjamaah itu nilainyo 27 kali lipek dibandiang dengan solat sendiri. Nah. Nah, kalau urang caliaknyo, apolah nah. Nah, mayang awak jamaah sakali tu 27 kali, nonok-nonok lai je, dak mayang lai je. Nah, tu kalau urang nan salah paham. Nah, ini maksudnyo dak itu. Nilai solat awak tadi, itu maksudnyo. Berjamaah awak sakali, nilai awak nan sakali berjamaah tu, pahalonyo, ha, pahalo maksudnyo. Diagiah dek Tuhan samo dengan sumbayang sorang 27 kali. Ha, cuman hati-hati. Ha, hati-hati baitu. Karano urang yang solat berjamaah tu ado tigo nanti macamnyo. Ha. Yang pertamo, ado nan dapek pahalo seperti yang dijanjikan Rasulullah. 27 kali lipek. Nan kaduo, ado nan ciek je. Samo sumbayang sorang. Ha. Bakawan le, bakawan je. Ha? Bakawan le, bakawan je. Ya, ciek kali lipek dapeknyo. Ha. Ha, nan katigo, ha, dak ado dapek. Kosong je. Ha. Dak ado dapek dek pahalo berjamaah. Berjamaah. Untung awak dak masuak ka nan kaduo jo nan katigo. Nah, siapo tu yang dapek 27 kali lipek? Nah, itu. Mereka yang solat berjamaah seperti yang tadi, dak masbuk, artinya mengikuti takbir imam. Kemudian, nyo ikuti aturan ni, solat berjamaah tadi. Nyo dahuluan imam daripado inyo. Kok takbir lah, kok rukuk lah, kok sujuik lah. Kok dapek lah rukuk tu awak, atau sujuik tu. Lah rukuk imam baru awak rukuk. Lah sujuik imam baru awak. Ha. Sempurnanyo lah tibo kapalo imam di tampek sujuik, dak. Awak sujuik ka bawah. Setidaknyo lah mendekati. Ha, lah mendekati sujuik. Nah, baru awak bagerak sujuik. Berarti akhir dek imam, awal dek awak. Ha. Bitulah rukuk. Lah nampak rukuk imam baru awak, oh. Ha. Setidaknyo lah mendekati imam kapado rukuk, baru awak mengikuti. Nah. Tu aturannyo. Nah, tu dapek nanti dek 27. Nah, yang kaduo yang dapek ciek. Nah, tu nan tadi. Manyarotoi. Baguluik je, bapacu-pacu jo imam. Ha, tu dapek ciek. Ha, tapi dak 27 kali lipek lai dah. Ha, yang ndak ado dapek je pahalo berjamaah. Samo hukumnyo sumbayang sorang, yaitu orang yang mendahului imam. Nah, artinyo batal jamaah. Nah. Jadi ko harus hati-hati awak. Nak jan litak je kito berjamaah. Nah, kadang-kadang tu di waladhdallin tu, imam lah nyabik amin, lai inyo lah nyabik amin. Nah, sedangkan aturannyo, Sasudah imam mambaco waladhdallin tu, imam malopeh nongok lu, baru nyo manyabuik amin. Nah, tu ka dinantian awak. Nah, itu nyo mako urang tuo-tuo dulu maajan kito, sasudah waladhdallin tu, nyo suruah baco awak dek Rabbighfirli waliwalidayya. Nah, itu supayo imam dapek mongok lu. Ha, waladhdallin, awak lah kan amin. Kadang-kadang dallin juo awak lah amin. Ha. Sabab diusahoan beko imam dak dulu mambaco amin tu baru amin, kecek ma ikuti. Nah. Pokok lah dimulai dek imam baru, nah, disamoi dek awak dak masalah. Nah, itu. Nan ka jan mandahului imam. Nah, itu. Nah, itu aturannyo berjamaah. Nah, jadi supayo sempurna nanti, ko kito sempurna. Caro kito berjamaah tadi. Nah, supayo pahalo berjamaah tu dapek dek awak. Ado sebuah riwayat, seorang ulama sufi namonyo Hasan Basri. Hasan Basri ko guru para sahabat Nabi ji. Pado suatu saat, lalulah nyo di sebuah makam perkuburan atau pondam pakuburan. Pondam pakuburan artinyo tompek urang, makam umum lah bahaso awak ah. Jadi Hasan Basri ko tibo sinan lalu nyo kali pakuburan tadi. Mano nan tompek lalu deh. Lalu umpamo tantang tu, lalu pakuburan kali eh. Ha. Di kadaek nan tengkurak ah. Tu diontak tengkurak mayik tadi. Jadi nan diontak tadi, ado dak tolok je diontak deh. Dak tolok koe tengkurak tu. Ha, sudah tu, campakan tengkurak deh. Nan kuburan tadi, timbunan dia, yo. Dak tolok. Nah, tu lalu lai ciek lai. Angkok pakuburan. Kali lai. Diontak lai tengkurak ah. Ah, bolong. Tasumbu kali tambilang tu bahaso awak eh. Ha, dibaliak. Ha, ditimbun lai baliak pakuburan tadi. Nan tengkurak ah campakan lai. Ha. Tu lalu lai ciek lai. Kali lai pakuburan. Ha, diontak lai tengkurak ah. Tombuak, tapi dak tembus ka baliak dah. Ha, dielok-elok nah. Ha, kuburan tengkurak baliak. Ha, jadi nampaklah dek urang. Ha, ko jo tadi eh. Jadi ko mangapo gek gitu, itu bahaso awak eh. Kuburan dikali-kali, campak-campak tengkurak ha. Nah, ko doba campak-campak nah. Ha, tu nan dikuburan ceknyo. Itu lah lokek dibilang dia. Ya. Ha, sehinggo tanyo deh, tuik yakin urang. Eh, gek bahaso awak eh. Ha, tu seh. Ha. Apo dia bakali hubungan tu? Ha, sabagian lai babelok baliak, bamasuakan. Ko nan duo, engkau campakan. Cieknyo nan engkau selamatkan. Apo dia itu? Kecek urang eh. Jadi kecek ulama Sufi Hasan Basri tadi, lai tantu dek kalian. Urang nan kali nan partamo je nyo, itu urang Bogor nah je. Dak amuah masuak cok lah je ajaran agamo ka talingo deh. Nah, itu. Baiak diagiah nasihatnyo, atau dak diagiah nasihat, samo dek nyo. Lah konai khatam namo ati. Khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim lah. Ya. Dek urang tu, a anzartahum am lam tunzirhum, diagiah peringatan atau tidak, ini samo dek nah. Ha, jadi itu makonyo, mau campaknyo lai. Ado guno urang ko dek. Ha, nan kaduo, mangko ambo campak lah kecek. Ko urang ko masuak talingo kanan, kalua talingo kida dek nyo kecek. Ha, diyo nan urang, dilakuan nan inyo. Upo dak elok nan bitu awak deh. Dek manongo petua, ayat-ayat Allah, bontuak kayo mode. Pola taku, pola monuang sila e. Ha, tapi nyato, nan didongo tu masuak talingo kanan, kalua talingo kida. Tembus je tambilang tadi. Ha, ko idak elok urang ni, guys. Tak ado sangkuik je. Ha. Ha, nan katigo, ako lah nan ambo salamatkan kecek. Ndak tantu dek kalian. Apo nan masuak ka talingo tadi, ha, nyo olah dek pikiran ni. Nyo monuangan. Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabonta nak nyo masak. Ha, tu pitua dek guru. Dongo kaji dibawok ka dado, bak po kiro awak. Nah, lai sasuai jo kaji tu atau indak? Nah, ko nan rancak. Nah, jadi dak masuak je, atau masuak talingo kanan kalua talingo kida tu, dak elok. Jadi mudah-mudahan kito terhindar dari sifat atau dari model urang nan duo ko. Jadi pado pagi kini, rancak kito silau hadis daripado Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, annahu qala, berkato Ali bin Abi Thalib, apo kecek e? Su'ilan Nabi alaihi salatu wassalam an fadail tarawih. Ditanyo urang akan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fadilah solat tarawih pado bulan Ramadan. Nah, karano antaro tarawih dengan puaso Ramadan tu kaitannyo sangaik orek. Tarawih ko kan ado bulan puaso je nyo dak? Nah, bulan Ramadan je. Nah, ibaratnyo antaro tarawih tadi dengan puaso awak, yaitu seperti burung dengan sayapnyo. Badan buruang itu ibarat puaso, sayapnyo tarawih. Nah, jadi tidak sempurna seekor burung itu kalau tidak bersayap. Buruang ko tasabuik dengan tobang pandai dak? Nah. Ko yo buruang ni pandai tobang. Nah. Apo nyo ka tobang? Sayapnyo ndak ado. Jadi, apo fadilahnyo? Kecek Nabi, "Yakhrujul mu'min," keluar seorang mukmin, "min zambihi," daripado dosonyo, "fi awwali lailatil," pado awal malam daripado Ramadan tadi, ha, Malam sumbayang awak tarawih istilah e. Kayaumi waladathu ummuhu. Ha. Sahinggo inyo barosiah, sabarosiah seperti wakatu inyo dilahirkan ibu. Ha. Artinyo samaso kito jolong lahir. Lai ado doso awak? Ndak. Ha, itu kecek Nabi. Lai kito laksanakan tarawih di malam partamo, mako pado malam partamo tu, awak dibersihkan dari doso awak, seperti saat awak dilahirkan oleh ibu awak. Pado malam yang kaduo, diampuni oleh Allah baginyo akan sagalo dosonyo dan doso keduo orang ibu bapaknyo. Ha. Di doso awak dan doso duo induak bapak awak diampuni sekaligus dek Tuhan. Ko fadilah diagiah dek Tuhan. Kalau kito solat tarawih di malam yang kaduo, in kana mu'minaini, dengan syarat kedua orang ibu bapak awak tadi lai saiman jo awak. Artinyo lai samo-samo agamo Islam, samo-samo picayo kapado Allah, picayo kapado Nabi, picayo kapado Al-Quran. Nah, rukun iman yang anam. Nah, insyaallah. Itu kato Rasulullah. Pado malam yang katigo, ado malaikat nanti manyeru di bawah aras, yaitu apo kecek malaikat tadi? Allah telah mengampuni ma taqaddama min zambika. Hei urang nan sumbayang, Allah telah mengampuni doso engkau yang telah berlalu. Nah, itu kecek malaikat. Nah, itu. Artinyo saksi malaikat tadi dek awak jadi. Malam yang kaampek, lahu min ajri misla qiraatil Taurat. Kito diagiah pahalo urang nan sumbayang tarawih di malam nan kaampek tadi, yaitu sabandiangan upah semisal mambaco Taurat, Injil, dan Zabur, dan Al-Quran. Artinyo apo? Artinyo kito nan sumbayang di malam nan kaampek tadi, kito dapek pahalo atau diagiah pahalo dek Tuhan, seakan-akan kito lah samo lo jo pahalo urang nan mambaco Taurat, Injil, Zabur, dan Quran. Ya, awak jo Injil, jo Zabur, jo Taurat kan ndak pernah basuo dek dak? Ha, karano Injil tu adalah kitab sucinyo Nabi Isa, Taurat kitab sucinyo Nabi Musa, Zabur kitab sucinyo Ibrahim. Eh, apo? Ya. Ha, tu nabi-nabi tu dak basuo jo awak deh. Artinyo sebelum awak. Ha, Al-Quran, ha, ko nan basuo jo awak. Ha, jadi, walaupun ndak basuo, pahalo mambaco tu awak dapek. Nah, seakan-akan awak lah mambaco itu lo. Nah, itu fadilahnyo. Malam yang kalimo, a'tahullahu ta'ala. Allah akan mandatangkan kapado awak, atau mambari baso awak, pahalo samisal orang yang pernah solat di Masjidil Haram dan Masjid Madinah dan Masjid Aqsa. Beda tu. Sumbayang jo masjid istiqomah, beda. Sakali kito sumbayang di Masjidil Haram, tu pahalonyo samo jo apo? Di sumbayang 1000 masajik. 1000 kali. Ya. 1000 masajik, ya. Jo musajik awak biaso. Saumua iduik awak mungkin nan kan sumbayang ka musajik 1000 kali tu, ah. Oh, iya. Mungkin ndak tacapai deh. Tu jarang. Ha. Umua 20 lah lalu, yang kan 40. Ini kan 40. Antah kok urang nan tingga di musajik tu nyo. Ha, taka garim pamo kalau di musajik lo, lo. Ha. Iya. Ah, sakali gunonyo bandiangan, eh. Nah, itu mako dek godang tu biaya pai ka muka tu. Nah, yang dicari urang nilai pahalo tadi. Nah, kadang-kadang kawan-kawan kito nan lah pai ka muka, siko lah kelemahan, eh. Lah tibo sinan tu nyo maleh baibadah. Nah, den di hotel je lah. Den ndak pai ka musajik deh. Bapo ugi awak tu? Jauah tu, ha. Jalan. Ugi di piti yo lo, ugi di tanah, di kesempatan yo lo. Ugi di pahalo. Nah, itu di Masjidil Haram. Nah, beko di Masjid Madinah, di Masjid Nabawi. Nah, 500. Nah, perbandingan saparo daripado Masjidil Haram. Nah, bapo ugi awak tu? Nah, itu di bawah tu lo, ciek lai, Masjid Aqsa. Nah, jadi awak walaupun ndak ka sinan, kalau lai sumbayang kito tarawih makusuik e di malam nan kalimo, nah, kito dapek pahalo. Diagiah dek Tuhan pahalo, samisal pahalo yang didapek oleh orang yang pernah solat atau solat di Masjidil Haram, atau Masjid Nabawi, atau Masjid Aqsa. Pado malam yang kaonam, a'tahullahu, Allah akan mambari awak atau akan mandatangkan kapado awak, yaitu pahalo. Nah, lagi pahalo oleh Tuhan. Sabanyak pahalo yang diperdapek oleh orang yang tawaf di Baitul Ma'mur. Nah, Baitul Ma'mur tu di langik yang katujuah. Yang tawaf di sinan malaikat. Nah, satantangannyo dengan Ka'bah yang di dunia ko, di ateh. Tu arwah Nabi Ibrahim basanda nah, di sinan. Di langik yang katujuah tu. Ah, dapek dek awak nah pahalo tu ah. Ah, dan tidak cuma itu. Wa yastaghfiru lahu kullu hajarin wa madarin. Bahkan batu, kosik, kareke, tu mamohonkan ampun ka Tuhan di ateh doso-doso awak nan lai sumbayang di malam nan kaonom tadi. Maksudnyo sumbayang tarawih. Dak ciek tangan nampuang mintak ampun ka Tuhan lai tu. Dak tangan awak je nan manada ka Tuhan mintak ampun lai deh. Batu-batu ni. Jo batu-batu, kosik, kareke, ikuik. Mamohon lo ka Tuhan, "Ya Allah, ampunilah si anu tu." Nah. Itu masuk makhluk. Nah, berarti sudah merupakan harapan besar bagi awak, doso kito akan diampuni. Karano kito tu lah dideking dek makhluk Allah yang lain, dak awak je lah dia maminta ampun awak. Nah, makonyo walaupun bagaimano, sebisa mungkin jangan sampai kito lewatkan. Nah, tarawih tadi. Wajib memang tidak. Nah, namonyo sumbayang sunat. Nah, tapi nilainyo besar. Adonyo cuma di bulan Ramadan. Puasonyo kito di lua Ramadan, malam ndak ado kaitan tarawih tu. Nah, itu. Nyo tarawih iyo, iyo. Nah, iyo. Puaso Senin Kamis awak umpamo tiok bulan nan lain daripado Ramadan, eh. Malam awak ndak paralu tarawih. Ndak dituntuik. Ndak ado kaitan. Nah, tapi yang puaso yang kito laksanakan bulan Ramadan ko, nah, ditupang, disempurnakan dengan tarawih. Malam yang katujuah, فكأنما أدرك موسى عليه السلام ونصره على فرعون وهامان. Kito diagiah pahalo dek Tuhan seakan-akan kito telah ikut menolong Nabi Musa malawan Firaun dan malawan Haman. Nah, tu musuh bebuyutan daripado Firaun. Nah, jadilah seakan-akan kito lah soto lai manolong inyo malawan Firaun jo Haman tadi. Nah, bapo godang pahalo dapek. Sementaro awak wakatu itu lun lahia lai. Lun ado lai. Nah, tapi pahalo dapek dek awak. Padahal kan lain di awak. Nah, tu malam yang katujuah. Malam kasalapan, أعطاه الله تعالى ما أعطى إبراهيم. Allah agiah kito pahalo sabanyak pahalo yang diberikan Tuhan kapado Nabi Ibrahim. Ha. Dapek lai sabanyak pahalo Nabi Ibrahim, pahalo dapek dek awak. Bapo keistimewaan awak tu. Ah, tapi dak buliah dipiliah-piliah deh. Mano nan rancak je. Ha, den, tu nan rancak pahalo, den malam tu sumbayang esoknyo. Nomor 8 tu mangko ado, dek ado nomor 7. Ha. Kalau dak dilaksanakan nomor 7, di mano dapek nomor 8 eh? Ha. Ha. Kalau kanan coli, kadang-kadang kan udah tu. Ha. Pilihan nan rancak aja. Ha. Berarti malam pertamo bagunai. Ini sabab dek kaji ko kan malam pertama, kedua, ketiga tu kan dek urang yang melaksanakan tarawih puaso tadi. Nah, itu. Tu jan paniang lewat beko. Ko lah 2 hari puaso awak, awak sahari bunyi. Nah, itu malam pertama awak. Karano kito tu baramal tu dengan ilmu kito, dak ilmu urang dah. Oh, urusan urang ado ilmu yang lain tu terserah. Kito tidak membatalkan urang. Nah, cuma kito beramallah dengan ilmu yang, nah, awak warisi, yang awak tarimo. Nah, itu. Kadang-kadang kito kan itu. Ha, lah 2 hari yang dulu. Lah sahari. Nah, kito berpegang dengan ilmu kito. Nah. Nah, itu tuntutan atau tuntunan ilmu awak. Ya, laksanakan. Kemudian, pado malam yang kasambilan lai. فكأنما. Maka seolah-olah kito tu telah beribadah kepada Allah. Nah. Samo dengan ibadahnyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Diagiah dek Tuhan nilai ibadah awak tadi samo dengan nilai ibadah Nabi Muhammad. Apo gadang nilai tu? Malam nan ka-10, Allah agiah kito rasoki yang baik di dunia dan di akhirat. Nah, itu kalau kito sumbayang. Nah, janji Tuhan kan maagiah awak rasoki yang baik, yang terbaik. Baik di dunia maupun di akhirat. Pado malam yang ka-11, yaum yakhruju minad dunya. Keluar kito nanti daripado dunia, artinyo mati atau meninggal dunia. Kayaumi walad. Samo saat kito lahir daripado paruik ibu kito. Artinyo kito barosie mati. Nah, iko nan sangaik, nan kito khawatirkan iko. Nyo urang ko ado apo ni urang, Islam dahulu, pasiak kudian. Nah. Dari awal-awalnyo, sajak mulai baligh barakal, ndeh, taatnyo lai. Tapi saat-saat akan menghembuskan napas terakhir, kiro mati kafir. Dalam sebuah perjuangan tu, yang sangat menentukan adalah finish. Nah, itu. Takah pacu lari, eh. Nah, dari awal-awal dicolik, inyo paliang dahulu. Kiro saparo jalan. Atau umpamo tibo di finish, nah, jatuah. Karam di topi baso awak. Nah, jadi mudah-mudahan dengan adonyo kito solat di malam 11 tadi dak? Nah, kito tu nanti sudah dikatokan dek Nabi, kan keluar dari dunia, maksudnyo meninggal dunia awak dalam keadaan bersih. Nah, seperti paja ketek saat dilahirkan ibu, itu barasiah awak. Wa fi lailatis saniyah, dan pado malam yang ka-12, asyara, jaa yaumal qiyamah, datang nanti kito di hari kiamat dengan wajah kal qamar lailatul badri. Nah, seperti cahaya bulan purnama. Model tu wajah kito nanti. Nah, seperti golongan yang patang. Kalau kito caliak baco tang dak? Nah, 12 golongan nanti kito dibangkik di akhirat. Yang ka-12-nyo yaitu mempunyai wajah yang bersinar, yang bersih, seperti bulan 14 atau bulan purnama. Nah, model ko nanti kito di akhirat, wajah bersih seperti bulan purnama. Nah, itu imbalannyo diagiah dek Tuhan. Nan ka dapek dek awak. Nah, kalau melaksanakan tarawih awak di malam yang ka-12. Kini lah malam ka-barapo ke? 13 lah. 13, 14. Malam ka-14 beko dak? Nah, puaso kito 13. Kini apo lagi? 14 puaso kini dak? Malam, malam ka-15. Nah, apo kala nan dapek nanti diagiah dek Tuhan. Malam, malam apo bunyi, malam 12 bunyi, yo? Nah, malam nan ka-13 lai. Nah, Datang kito nanti di hari akhirat atau hari kiamat, kato Rasulullah, aminan min kulli si', min kulli su'. Dijamin aman daripado tiok-tiok kajahatan. Nah. Untuak kito katahui, bahaso nanti kito di Padang Mahsyar tu, atau partamo mulai dibangkik tu, suasana kito, artinyo semua makhluk dibangkik, termasuk binatang. Nah. Jadi, kalau Buya ambo, saya sering mencontohkan laksana awak wakatu itu keadaan seperti boluik dalam botolnyo lo. Nah, itu keadaan kito nanti. Baa boluik dalam botol? Bagajipik. Nan di ateh nak ka bawah diangeknyo tiang aras. Nan di bawah nak ka ateh dek sakik taimpik. Nah, ini tontong lah, ketong-keletong je. Nah, samo jo baro. Di ateh maimpik, di bawah manyundak. Jadi pernah ditanyo dek urang Rasulullah, apokoh samo wakatu itu Rasulullah, urang beriman jo urang dak beriman? Samo, kato Rasulullah. Ha, di kalincoan sinan. Jadi, apo tu perbedaan awak nan beriman jo dak beriman? Jago dek Tuhan. Di segi keamanan. Ha, kalau urang nan beriman, walaupun taimpik boneng, nyisuak tantang itu, ha, ndak ado gai deh. Ha. Walaupun di ateh tanduak kubua, itulah bahaso awak. Ha. Taduduak, oh. Ndak taso sakik deh. Atau di paliang bawah umpamo, tatijaknyo dek urang bitu. Ndak taso sakik deh. Nah, jadi perasaan wakatu itu bedanyo. Tempik-tempik baiak lah. Ha, aman ji. Kito kan perasaan ko nan mambedo, mah dak? Ya, ndak ado perasaan sama lah, nah. Kadang-kadang lah, lamo deko kito banyak-banyak. Tapi perasaan kito lapang ji. Nah. Ya. Kadang-kadang ndak porang deh, tapi sompik sorok dek awak. Ndak mau lalu nasi den deh. Ha, tu bahaso awak. Ya. Banyak boneng. Nah, itu pengaruh perasaan. Sabananyo apo pengaruh yang ka diisi muncuang-muncuang awaknyo. Ya. Ka disuok nasi, nasi awak. Apo dek sompik lingkungan awak deh. Manculik urang banyak tu. Nah, ko perasaan. Ha, nan satongah tu bak kecek tadi. Bahkan samakin lomak makanan so dek basamo-samo tu. Babanyak-banyak tu. Nah, ko nan perasaan tadi. Jadi, model tu lah kito nanti di akhirat. Nah, jadi kalau kito lai solat di malam yang ka-13, artinyo solat tarawih maksudnyo. Ha, kito lah dijamin aman nanti saat kito mengalami hal yang seperti itu. Nah, nak gajah lah batenggek di ateh awak. Ndak masalah. Ndak ka taso borek. Nah. Nah, tapi urang nan ndak aman, nah, tu takah tadi. Bangkik, pokik, apolagi kok tanduak kubua kiro nan di bawah. Atau nan lah manyandang umpamo. Atau gajah nan maimpik. Maimpik, iya. Tu bangkik lah mu. Nah, jadi ko, keuntungan orang yang solat di malam yang ka-13. Yo, 13 di? Nah. Di malam yang, malam tadi nah dak? Nah, alhamdulillah. Kalau batua-batua solat kito malam tadi, nah, itu jaminan Rasulullah yang diberikan Allah ka awak. Rasulullah hanyo menyampaikan. Nah. Di malam yang ka-14, nah, malam beko nah. Kini baa? Tadi 14 mah dak? Malam tadi malam 14. Ha. Kini baa yo. Ha, bisuak Kamis 15 paso awak tu. Ha, ini kami mulai samarak. Ha. Ha, berarti malam tadi, apo nan diagiah dek Tuhan ka awak? Ha, yaitu ja'atil malaikat. Ha, datang malaikat yashhaduna lahu. Yang bersaksi mereka itu bahaso qad, nah, sungguahnyo salat tarawih. Bahaso awak batua-batua telah melaksanakan salat tarawih. Mako tidaklah menghisab Allah akannyo pado hari kiamat. Nah, jadi, ko Tuhan urang ko nyo, ha, soto mayang tarawih mah, kecek malaikat di akhirat nanti ka Tuhan. Ha, jadi sebagai balasan dek Tuhan, ha, ndak dihisabnyo. Ha, tu keuntungan eh. Ha, kito maadapi hisab ko yang paling kito takuikan. Ha, contoh takah kaji kito pagi mari, ciek kapak, 40 ari, 40 malam, alun salasai lai pertanyaan eh tantang itu ah. Ciek kapak baru. Nah. Nah, sedangkan yang bersangkuik dengan diri awak dak ciek kapak tu. Awak nawo ladiang, nawo sabik, nawo pisau takiak, nawo baju, nawo sarawa, nawo keta, nawo onda, nawo oto. Mano ni nawo oto? Nah. Nawo anak, nawo cucuang, nawo laki, nawo bini. Nah, banyak awak nawo. Nawo polak kota, nawo sawah, nawo ladang. Kena cukuik guno. Nah. Dia lo dak banyak harto ni. Dak banyak pemeriksaan dia kan. Pado hakikatnyo memang. Yo, ancak. Pado hakikatnyo. Ha, taringek dek apak-apak, ibu-ibu, carito Nabi Ayub. Ha, waktunyo dicuboi dek Tuhan dengan panyakik. Dengan babarapo musibah, eh. Awalnyo dulu, 14 anak ah. Ha. Samo mati. Ka-14 sadang makan. Nah, itu kebiasaan anak Nabi Ayub ni, makan basamo-samo. Nah. Malam kini di rumah ko, malam suok di rumah ko, macam tu tadi. Ha. Karano Tuhan, karano iblis atau setan bahaso awak minta izin ka Tuhan ingin manggoda Nabi Ayub. Kecek Tuhan, dak kan tagoda dek ang deh. Tai Tuhan, cubolah, agiah den wakatu. Ha, cubolah kecek Tuhan. Ha, sahinggo digoda Nabi Ayub tadi. Ha, apo caro manggoda tu? Diagiah ujian, yaitu seluruh harta Nabi Ayub, polak gota, ladang, hanguih dalam jangka waktu samalam je. Pagi lah ka pai manakik, baso awak, culik polak gota lah hanguih. Ha, pai le ka ladang sawit, sawit hanguih le. Coliak padi ka sawah, padi hanguih le. Model itulah kiro-kiro. Apo kecek Nabi Ayub saat manarimo tu? Alhamdulillah. Nabi Ayub sering solat musajik. Dia zikir-zikir je, sudah solat zikir. Ha, tibo setan kin. Ha, Yuk. Ha. Sayangnyo Tuhan ka ang adu je. Ha, mayang ka mayang, zikir ka zikir, ko juangnyo. Tuan, culik ladang. Labiah anguih sado tumbuah-tumbuahan ang. Ha, kobo ang labiah mati. Jawi kambiang mati. Ni kayo Nabi Ayub tu. Apo jawab Nabi Ayub wakatu itu? Alhamdulillah. Ni. Lah bakurang musuah den. Jadi musuah pado apo? Pado hakikatnyo. Pado syariatnyo konco, konco urek. Tapi pado hakikatnyo musuah. Ha, malam yang kaduo, ha, terjadi yang tadi, yang 14 anak tadi. Meninggal ka-14. Sadang makan, ado nan tangango muncuang, ado nan nasi dalam muncuang, ado nan sadang ka manyuok. Ha, dapek barita dari Nabi Ayub, caliak. Kiro iyo. Ha. Pai Nabi Ayub sumbayang, mohon ka Tuhan kesabaran. Ha, tibo Ibilih sudah tu. Ha, Yub, dak ye ngarotiang dek ye je. Ha, ka mayang-mayang je lah, ka poso, ka basiki-siki je. Tu ah, lah mati anak ang. Aduh. Apo kecek Nabi Ayub? Alhamdulillah. Adopun musuah yang taborek dalam di iduik ko duo. Yang partamo harto, yang kaduo keluarga. Tu makonyo dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jan sampai malalaikan ka awak, kecek Tuhan dalam Al-Quran, harto awak dan anak awak daripado maingat Allah. Kini kaduo-duo tu dak ado lai, kecek Nabi Ayub. Bebas den baribadah kapado Tuhan. Nah, kalau kito dalam iduik kan model tu dak? Nah. Kan sumbayang ka sumbayang ko jo awak ka bazikir-bazikir je. Anak nak lanjo. Nah. Bini nak mambali bodak. Kok awak sorang je mungkin lai bisa. Gak ka jo badai makan sila dia nak baibadah awak bisa je. Nah. Nah, tu pai manakiak sapagi tu eh. Ah, bisa nan sapagi tu istilah untuak biaya awak nan sapokan tu. Tapi awak sorang. Banti mokok. Boleh sambada aja istilah tu, otok-otok umpamo dia nak sumbayang, umpamo kai. Bisa. Tapi kalau kito baanak, kito babini, tak mau dia tu. Karano paham anak bini wak tu lun samo jo awak lai. Kok dak cubo contoh dah. Contoh. Nah, akhirnyo beko, kalau bertahan kito di prinsip kito, tentu anak awak, bini awak jadi durhaka jadi. Nah. Nah, jadi itu nan dak ado di Nabi Ayub lai. Anak dak ado. Harta habis. Jadi Ayub tu merasa merdeka, ya merdeka, alhamdulillah. Musuh yang terberat di dunia ko duo tu macam kini lah diambiak dek Tuhan. Yo sayang mano Tuhan ka den mah kecek. Mati kutu malaikat ibu eh. Apo namo? Setan. Setan. Dak kutik setan dek. Akhirnyo dengan caro lain dek setan lai untuk maruntuahkan iman Nabi Ayub. Nah, itu dengan maniupkan panyakik ka ubun-ubun lah wakatu Nabi Ayub sadang solat. Nah, lah, bangkak-bangkak badan. Sampai hancur tulang eh. Nah, sehingga itu dalam perjalanan hidup Nabi Ayub. Nah, jadi, kembali ka kaji kita tadi baliak. Di malam yang ka-14, apo tadi? Ha. Kito tu dinyatokan tidak akan mangalami hisab di nanti di hari kiamat lai. Nah, di malam yang ka-15, salawat, nah, mandoakan baso awak, urang yang sumbayang di malam nan ka-15 tu oleh malaikat. Malaikat mano? Malaikat panangguang aras dan kursi. Nah, yang batugas di aras jo kursi. Nah, mandoaan. Tentunyo doa kebaikan untuk kito nan sumbayang di malam nan ka-15 tu. Nah, itulah kiro-kiro. Nah. Malam ko nah. Nah, jadi mudah-mudahan awak nanti terhindar dari segalo bahayo. Nah, apalagi takah bahayo akhirat tadi. Nah, itu. Agak lah samo gitu ah. Seluruh makhluk ko dibangkik nanti. Manusia dibangkik sajak mati partamo sampai mati tarakhir. Binatang dibangkik sajak mati partamo sampai mati tarakhir. Ha, bacampua gitu. Ha. Sudah tu baru beko kito dipisahkan. Ha, nan binatang beko Mano nan bagak wakatu dunia, ha, diadu, dikalahkan di akhirat tu nanti. Ha, sudah tu habis. Jadi tanah nyo lai, istilah. Ha, dak ado masuak narako nyo lai. Itu je narakonyo. Mano nan jahek iduik di dunia ke. Ha, timo masuak jahek tu kudian di akhirat. Dikalahan aja nyo dek kawan lai. Dijahek ti lai nyo dek kawan lai. Ha, sudah tu lah habis nah. Lah podo. Ha, tapi tibo di manusia ndak. Berlanjut sampai ka sarugo jo narako. Ha, dipisahkan nanti. Ko nan kapia, ko nan Islam, ko nan Islam munafiak. Ha, itu. Jadi kito tu ado firkah-firkah kito nanti. Ha, onggok-onggok awak. Ha, baru manusia sado lai. Ha, tu baru dak mode baluik dalam botol tadi lai. Nah, itu tadi dipisahkan. Jadi, apapun nanti suasana akhirat, kito berharap, ha, dengan fadilah solat tarawih yang kito laksanakan di bulan Ramadan ko, terbebas ndaknyo kito dari sagalo mara bahaya akhirat tu. Amin. Masuk kito ka dalam sarugonyo Allah Subhanahu wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.